o vaavaai atuga foi lele le mea ua tulai mai, ua fai o le alu atu o le faaoloataua a nisi ma faapea mai i le tupe a Safata, lea ou te avatua faafaataitaiga, ua fai ma vaega ua le mau nofo ai, ua pei ua tausegia ai le onosai ma le faatuatuaga o Safata. O lea ua uma ona folafola le latou 10 miliona. A o le mea ua tupu, e atagia mai ua le fia manao nisi o Safata e ui i le process i le faitotoa. Upu a lea faataua leaga o lea ou te fai atu, tasi lea faa, tasi lea faaletonu o lea na tatou taumafai ma o lo o taumafai e kikina i le taimi lenei. O le le ui i le process, o le le faaui o mea i le auala sao. Leaga o le soifuaga ma le olaga o le tagata Samoa, tou te silafia, tatou te mananao e fai nei, folafola nei, happen loa nei. Tusa tatou te mananao na ona tau lava nei, milionea loa nei, tatou te mananao na ona folafola atu lava nei, tala loa taeao. Ae a outou silasila i atunuu o papalagi, e malamalama lelei papalagi i le upu lea, e le i fausia Roma i se aso se tasi. A toe tuutuu loloto ma faafai, ia pe faafaigofie, go through the process. A i ai se isi vaega ou te fiafia ou te faamamafa ai i taimi o le tatou polokalame, Samoa le atunuu pele, ia tatou taumafai ia ui ia i le auala sao i mea. Tatou ui i auala sao. Yes, e aumai loa ma faamaoki mai ni seleni ma ni fuafuaga faapenei, ae ia aua, aua lava ne i aveesea ia i tatou. E i ai le auala sao e faagasolo ai mea. Uiga la na lea ta te tau fai atu ai, pei foi o le mea lea lea e faamalosi atu ai i le amataga o le tatou polokalame latou ia. Tatou ia na o le pa oso loa, pei o le tala e fai i le kilikiki ia, aua le pa ma oso, pa ma oso. Ou faalogologo i le faatalatalanoaga a le afioga ia Tuia ma Susuga Leleiataua Savea. Lea sa toe fesiligia, ua ou manatu manaia lea. Faaaloalogia le faatalatalanoaga lea a le susuga i le Leiataua ma toatele foi nisi o tatou. Ia foi o ka ita ia. A ta vaai atu loa ua satisfy lelei i le faiga o le faatalanoaga a le isi uso a faasalalau ma se tasi, ia, ke iloa tatou alu ai tatou i lena. A, ai lo le mea foi lele, faatalanoa mai e lea, faatalanoa mai e lea, faatalanoa mai e lea. Ia, o mea lava e tasi lea la tatou. Ae ina ua ou faalogologo atu, manaia ia o le faamaninoga i le afioga i le tama a le fale po o le sui tauva a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, Susuga ia Tuia Paepae. Manaia o lana papaega o le vaega lea. Na mafua ona tau le talitonu ma faifaitala tagata o lona nuu, ona o le isi itu lea ma upu tau faaleaga ma tala foi ua leai se tupe, ua ai e le faigamalo, ua faaaoga i a latou taalolo ma mea uma faapena. Ae sa i ai foi la ma le talaiga a le isi sui lea le tauvagia Safata. O lana foi la lea talaiga sa alu foi ia talai. Sa alu foi talai, e pepelo, e le talinuu, e le taunuu, e pepelo. Vaai. A, o le faigata tele, e faigata ia ona e mulimulitai ma e laua se pepelo o se isi, ona o lou faalogo foi i le tala a le isi ua fai mai e pepelo. Se i fai atu lau faataitaiga lea, leaga e tasi lea vaega e tatau ona nofo manino ai tatou, lea e tupu ai le leaga o mea. A lau nei e Laauli, oi e Tuilaepa, tulou, le pepelo o Laauli. Afai o oe lea e te nofonofo e te le i, e le i pepeloa oe e Laauli, but somehow e te le support i le FAST, e le taumate o le a ola i lou loto e pepelo Laauli. Mafua i se a? Ona foi o le mea lea e te lagolagoina, o lea e te ioe, o lea e te lagolagoina le tala a le tagata lea e le laua le pepelo o le isi tagata. A o le fesili faale-mafaufau, o sao lena faaiuga ua e faia? O le mea tonu lava lena ina ua saunoa Paepae i le mataupu lea i le sui tauva lea la te tamomoe, lea e faia lana faasalalauga, sa faia lana faasalalauga lea e pepelo mea ia ma pepelo. Surely, e le i pepeloa e Laauli le sikoiga sia po o ai. E leai ma se mea na sese i ai Laauli i le ula lea. Ae ona e faatagata moe ou te le iloa pe HRPP pe po o le mea foi e tutoatasi. Ioe. Ae ona o lona le ioeina ma le le ma le ola le fiafia lava ia e le o e le o lagolago i le faigamalo, lea ua nofo ai fua ma lalau ia mea. Tou te silafia, o le efeki lea o mea ia e fai nei e le HRPP, lea e fai e le toatolu lea o Limoni, Tuilaepa ma Fonotoe. O le afeki ia o mea ia. Le ala lena lea ala ai ona tautaulemau ma naunau atu le tatou polokalame lenei, ia tatou faasaosaoina vaega ia. Leaga e a le toatolu lea, ua le o toe i ai se lumanai faapolokiki o le toatolu lea. I am telling you the truth. The next election, there is no more tomorrow for Tuilaepa. He's too old. I am pretty sure o lona paeaiga faaiu lenei. O Limoni Lealailepule e le toe sogi se toe foi mai. Ua malamalama ia foi Anoamaa latou ia i le kuluku o Fonotoe ma le taufaasese lea e fai nei. O le ala le uiga o lau faamatalaga, talofa i nai tagata le mulimuli tauaso ma mulimuli pogisa. O le afeki lea lea ou te tau fai atua o le mea lea. Faatali oe, se i kuluku oe e Laauli, tulou a le afioga i le Palemia, faatali oe i lou turn, i lou chance ma lou turn. Se i kuluku oe e Mulipola Agalosa, se i kuluku oe le FAST, se i kuluku oe e Toelupe po o ai lava le Minisita. Faatali laia, ona e faatoa earn lea oe o le mea na o lou tago e lau le kuluku. E ese mai i mea ia ua tatou matilatila le vaai, uma paeaiga e fia e le faia. Manatua e ese le kuluku, ese le pepelo. Ia, afai tatou te fai atu nei, ou te laua le kuluku o Tuilaepa ma le pepelo, a ou laua, I have my reasons. A fai atu lau tala leaga I need to justify lau upu lea ou fai atu. Vai te fesili mai, le a le mea lea e na pepelo Tuilaepa ia oe? Yes. Yes. Oka oka e se anoanoai. O le mea o le fausa o le pepelo. A le o ole mai a tatou e le toeaina. Ae vaai lana aka. E aka loa faapea, la ua iloa e le toeaina ua pāpā mai ana pesto i fafo. Ko silasila. Ko ke fia manao i se pepelo se tasi. A lana pepelo lele kau ke sese solo ai lea ua matua sese solo ai tatou 10%. Ae na manino lelei lana faamaninoga, a maua ma atoa tamaitai po o tinā e toalima, e lē moomia le activate ina. Vaai. E mafai la ona ou laua le pepelo? Yes, I can. That's a straight lie. Yes. Yes. E mafai. A lea na manino lana saunoaga. Faatalanoa faafia koe fesili 10% fai mai, a atoa le lima tamaitai i totonu po o le a lava le numera ae atoa le lima e le maomia fua se 6, se 7, se 8. Se i vagana e vakuaga e le atoa tamaitai, e alualu ai ala ia se i maua tamaitai. A lele ua leva ona atoa tatou tamaitai i le paeaiga, ae toe manao lava e tau aumai i totonu le isi tamaitai ma le isi tamaitai. E vaai, e fai koe lana akaaka, lana ke iloa lelei le kuluku. A ke malamalama. Lua, na taimua i le musu o ia na nofo aveese le faalagiga o le ao mamalu o le Malo. O lea ou te alu atu i mea, mea tau kuluku. It's a fact. O lea tatou te faasoa, it's a fact le mea lea ou te fai atu ai. O ia na matua manino lona le toe manao e faalagi le tofiga o le ao mamalu, o le ao o le Malo, o se ao mamalu. E le manao foi e toe fai se upu o se masiofo. Yes, e confirm lelei e le afioga ia Agafili lau upu lea. Na ma talanoa ai ma Agafili i le taimi tonu lava lea ua pale mai le FAST i le faigamalaga a o Palemia le afioga i le Sao Faapito. Sa malaga mai Agafili ma le Ao o le Malo le afioga ia Tuimalealiifano. Sa i ai la le dinner na fai i tai i le City. La e malamalama lelei lau tala lea, sa matou feiloai ai. Na i ai foi ma Leiataua Savea. Sa valaaulia ai le Fono Faufautua i le taimi lena. Fono Faufautua o Taitaifono ai ia Tofilau Ted ma na matou o lea. Na e molimau uma i lau tala lea. Na uma na fai matou faalagiga lea o le ao mamalu i le po lea. Ae ma savavali mai ma le afioga ma Agafili, ma savavali mai le hallway, na o matou faamavae. Ae faatalofa mai Agafili e ke au mai Asiata. Ia, na o se toe faamanatu lava. Ua le o toe i ai. Upu lea na fai mai. Ua le o toe i ai i le Tulafono po o le Faavae po o le mea lea na sui e Tuilaepa, e le o toe i ai se upu ao mamalu o le Malo. Leaga ai o la e faafofoga Agafili i le matou faalagiga i totonu o le dinner lea, leai ma se isi o toe taua se na o se ao se tulou lava. La ua matou avea, ua toe faafoi lava e matou ia le faalagiga sa tatau ona i ai ma lau Afioga i le Masiofo. Lea la e afio mai Agafili, ua uma le dinner, ae sau loa po lou tauau ma talanoa ma fai mai, ia, just to let you guys know, leaga o la ua faaletulafonoina e oo i taulagiga a le Malo e ave i ai, ua na o lau Afioga i le Ao o le Malo ma lou faletua. E, ae tou te iloa outou le mea malie. Ou matamata atu i le isi ana faatalanoaga. Ae tusa le isi mai Agafili, o mea ia na aveese e Tuilaepa. E le toe manao e faalagi fua, Your Highness or Your Majesty, po o ngā mea uma pei o tatou faapalagiga, ua le o toe manao. E oo foi i le afioga i Talofa e si Masiofo. Le manao e faalagi se Masiofo, e manao le faletua. Ae le i mamao nei atu lava po o se mea o le tausaga ea lea na tea nei. Lea na i ai lana faatalatalanoaga lea na fai ma lana tama le siapo, siapo a foi le igoa o lana mea lea na fai. Ae fai mai ai foi lana sa'i fai mai, o le tofiga lea o le Ao Mamalu o le Malo, e le se tofiga. E tou te iloa outou Samoa. E sao le fafine Toelau. Na o lota hatahata, aua a tau le fafine le akaaka mai. Na o lota hatahata i mea le alii. Mai mai lana aka. E uma na sau fai ana kuluku ma ana pepelo. Galu le akaaka faapea i totonu o le Palemene. Lea ua ou tago e faamatala atu. Leaga o lea la tatou oo i mea ia na outou pisa ai nei i le susuga i le Laaulialemalietoa. Leaga o mea ia, lea na omai le aualii ia laulau mai fai mai. O fea folafolaga? O fea folafolaga? Talofa. Mai o fea folafolaga na fai? La tatou atu le faatoa au 2 days ago na aumai ai luga le release a le Malo, government release. Ina ua maea ai ona pasia nisi o vaega sa folafolaina e le faigamalo.